Herkese merhaba, ben Bengü. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hamurunu hazırlaması sadece 5 dakikanızı alacak pratik, yağ çekmeyen bir pişi tarifi veriyorum. Pişimizi hazırlamak için gerekli malzemeler: 1 su bardağı yoğurt, yarım su bardağı su, 1 paket kabartma tozu, 1-1,5 çay kaşığı kadar tuz, 3-3,5 su bardağı kadar un. Unumuzu kontrollü olarak ekleyeceğiz. Hamurun kıvamına göre ilave edebiliriz. Pişimizin hamurunu hazırlamaya başlıyorum. Öncelikle 1 su bardağı yoğurdum vardı. Onu yoğurma kabımın içerisine koyuyorum. Üzerine yarım su bardağı ılık suyum vardı. Onu ekliyorum. Oda ısısında olması yeterlidir suyumuzun. Tuzumu ilave ediyorum. Yaklaşık 1-1,5 çay kaşığı kadar tuzum vardı. Bir paket kabartma tozumu ekliyorum. Bakın hemen kabarmaya başladı. Hemen hiç beklemeden 3 su bardağı kadar unum vardı. Onu ekliyorum. 3 su bardağı un, 200 mililitrelik bardakla ölçtüğüm 3 su bardağı unu da ekliyorum. Elimle hemen hamurumu yoğurmaya başlıyorum bu şekilde parmaklarımı kullanarak. Öncelikle 3 su bardağı un ekliyorum. Daha sonra kıvamına bakacağım. Gerekirse un ilave edeceğim. Gördüğünüz gibi hamuru bu şekilde yoğuruyorum. Böyle mayalanma süresi beklemeden hemen pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz bir hamur kızartması olacak. Hemen bu şekilde hamurumu toparladım. Şöyle bir baktım, kontrol ettim. Evet, birazcık daha un ekleyebilirim. Şöyle 1 yemek kaşığı kadar un aldım. Ellerimi unla temizliyorum. Annemden öğrendiğim ilk şey hamur işi yaparken ellerinizi unla temizleyebileceğiniz. Sanırım hepimizin annelerinden bize verdiği ilk öğüt unla ellerinizi temizleyebilirsinizdir. Yine şöyle birazcık daha un aldım. Ellerimdeki hamurları unla ufalıyorum. Şimdi bu hamuru tezgaha alıyorum ve o şekilde yoğurmaya devam edeceğim. Hamurumu tezgaha aldım. Bu şekilde yoğurmaya devam ediyorum. Pişi hamurunun çok sert olmamasına gayret gösterin. Hamur yumuşak olsun ki böylelikle kolay kabarabilsin. Elime birazcık daha yapışıyor. Biraz daha un eklemek istiyorum. Toplamda 3,5 su bardağı un kullanmış oldum pişim için. Çok da fazla yoğurmak istemiyorum. Aksi takdirde unun içerisindeki gluten ortaya çıkar ve pişilerimiz çok fazla kabarmaz. Hamur birbirine yapışır, tıkız tıkız olur. Bu kadar yeterlidir bence. Şimdi açmaya başlayacağım. Tezgahımı hafifçe unluyorum. Pişi hamurunun tezgaha yapışmasını istemiyorum. Üzerini de hafifçe unladım. Yumuşakça bir hamurdu zaten. Hamurumu açmaya başlıyorum. Siz dilerseniz hamuru ikiye bölüp de açabilirsiniz. Yaklaşık 1 santim kadar kalınlıkta bir hamur elde etmek istiyorum.
Evet, hamurumu 1 santim incelikte açtım. Böyle bir bardağım vardı benim. Kenarlarını unladım. Bununla hamurdan parçalar kesiyorum. Kenarlarını unlarsam çok daha kolay ayrılacaktır hamurdan. Böylelikle yapışmasını da engellemiş olurum. Bu şekilde de kızartabilirsiniz. Ama ben ortalarına bir delik daha açmak istiyorum. Bunları da minik olarak kızartacağım. Yine bu kısmı da unlarsanız daha kolay kesip çıkartabilirsiniz. Aynı donat gibi. Şimdi hemen bu hamur parçalarını bir kenara alıyorum. Kızartmak üzere. Peki bu geri kalan hamuru ne yapacaksınız derseniz, bunu yeniden birleştirip açacağım. Ve onlardan da bu şekilde parçalar çıkaracağım. Evet, bakın gördüğünüz gibi geri kalan hamuru da açtım. Şimdi ondan da şekiller çıkaracağım. Yine aynı şekilde ortalarını da kesiyorum. Bunları da ayrı olarak kızartacağım. Yine geri kalan hamura da aynı işlemi uygulayacağım. Tavamın içerisine 2-3 su bardağı kadar sıvı yağı, ayçiçek yağı koyuyorum. Ve kızmasını bekleyeceğim. Yağın biraz daha bol olmasını istiyorum ki pişilerimin her tarafı eşit olarak kızarsın. Evet, artık istediğim sıcaklığa ulaştı. Şimdi pişilerimi yavaş yavaş pişirmeye başlıyorum. Hemen pişilerimin diğer yüzüne de bakıyorum ve çeviriyorum. Kızarmışlar. Şöyle bir çevireyim, diğer yüzü de kızarsın. Her iki tarafı da kızaran pişileri kağıt havlu serdiğim bir tepsinin içerisine koyuyorum. Eğer fazla yağı varsa kağıt havlu bu yağı da çekecektir. Evet, nar gibi kızardılar. Şimdi geri kalan pişilerimi de kızgın yağın içerisine koyuyorum. Gördüğünüz gibi bir sürü pişimiz oldu. Bakın, bunlar da ortalarından çıkan minik hamurlar. Hemen şöyle size içini de göstermek istiyorum. Dışı çıtır, içi yumuşak, harika pişiler. Bu pratik 5 dakikada hazırlanacak pişi tarifini deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.